Bueno chicos, bienvenidos Pareció un lobo alfa. a otro... ¿Te pareció un lobo alfa? Empezamos así, perfecto. Me encantó el capítulo. Empezamos que te corre un lobo alfa. Che, mi mamá está re lejos de los juegos. Bueno chicos, yo este día voy a subir, por lo menos yo, porque mi mamá está en Narnia. Bueno, es lo mismo. No sé si se dice Narnia o Narnia. Narnia. Ah, bueno. Y con el procesador de combustible que construimos, vamos, ese capítulo no lo llegué a grabar. O sea, no lo grabé, perdón, unas disculpas. Espero que como esto. Ahí va. Esta maderita la vamos a agarrar hasta llenar el saco y mejorar todo. Seguimos talando. Pimienta, dice, un chile, ¿qué pimienta? Pimienta. Último árbol y ya me parece que con esto ya la mejoramos nuevamente. La internet de la NASA me está agarrando un poquito a poquito. No me vas a hacer esto, por favor, te lo pido. Maderito suelta. Dale. A mí me están cargando. La olla cerca no me importa. Les apuesto lo que quieran que lo vamos a lograr antes que se haga de noche. Les apuesto mi canal. Si no lo logro, borro mi canal. No lo voy a borrar. No pienso borrarlo. Tengo hambre. ¿Querías un filete? Ah, no, yo me lo comí. Oh, acá creo que dejé uno, mirá. Gracias. Ah, sí, sigo grabando.